Enye dzidzɔ manyagblɔ nam be tɔgbui Boseki enelia ƒe ƒomea natɔ asi dzinye be mano dzime ne egbea ƒe azã ya ɖum wòle. Ekɔ ŋkuɖome eƒe edzidzinɔnɔ eƒe blave. Gbã eye mekpɔna fia míaƒe awɔmefia bubutɔ. Ebe mado egbe ne anyakodoa katã be wòdze be yeanɔ mia dome egbea gake kuxi aɖewo na be nyemete ele mia dome egbea o. Gakea ede ede gbe asi nam be mana mi. Gbã ebe yeƒo tsi agbɔta ne tɔgbui Gosegi be ete no efia blame eƒe ʋukeke blave ewu dɔ ne anyakodua kple aŋlɔdua katã. Edɔ yawo katã wòwɔa, yekpɔe de dzesi be ewu dɔ gã aɖe ne aŋlɔdua. Gakpe ɖe eŋua, ebe mana wòanya.